Egogonola, I give you 48 hours. Go and delete that music from your YouTube. Egogonola, I just dey enter house. I'm just coming back from Lagos. Egogonola, please, no find my trouble. Because na my own I dey do dey go. Since I came into this country, since I came to Nigeria, wetin carry me come, na I come do for here. Egogonola godfather don vex for Egogo. I go leave una make una listen to wetin happen. After the godfather own don play finish, Egogo apology video go play. And also, guys, make una help me subscribe to my YouTube channel, React to Aproko Matters for more. As una do so, na God na go bless una. Egogonola, I give you 48 hours. Go and delete that music from your YouTube. Egogonola, I just dey enter house. I'm just coming back from Lagos. Egogonola, please, no find my trouble. Because na my own I dey do dey go. Since I came into this country, since I came to Nigeria, wetin carry me come, na I come do for here. Right from time, I'll be supporting your music. Egogonola, right from time, I'll be supporting your music. Make Edo people, make dem listen to wetin I dey talk for this video. So that, no be say una come say, ah, na e papa, e father, ah, Atete Bologna, oh, Gbona. No be you go do something like this. I say make I first let all of una know. Because Egogonola na musician. Egogonola no dey do content. But now e don enter content. The music wey you just sing come out so, competition, when you sing come out, this music, when you sing come out so, there is an adage in Benin that says, of Itamaita, Unwere, Uigbenamoe. Egogonola, I will not add superstar to your name again anymore because in one in way, you no dey do competition with anybody. A page where I say 5K follower now. My platform is over 200K follower now. Where we blogging? You went to the studio because why the music is so loud there. Why no, the music do. Those of you that used to sing Benin music, when e go be like say you and people get some misunderstanding, una go studio, go sing music related to the small misunderstanding wey dey, which can be settled. You went to the studio, my platform, I no dey beg anybody to support Atete Entertainment TV one. You can see there is grace. Every one of una dey see am say grace dey that platform. I'm not doing this video because of say you say, ah, na because of Facebook, Atete na Facebook you come dey do, na content you dey do. This is no content. Because when person go come out for social media like this, some of una go dey say na content. Some of una go say, maybe when you take promote the music, no be him. That music wey Egogonola sing, make una observe that music well. E no dey do competition with anybody because e just start page. Na me, as a one of Bologna, na I dey guide am. Na me dey tell am say, see how you take dey go, see how many video you go dey post today, see how you dey go about am. Now the page is growing. Before I just come back from Lagos, I never even went house. I have not been in Benin since the past 3 days now. I just dey enter house now. I dey see the music online, competition, competition, competition. I never call am because I'm not going to call Egogonola. I give you, Egogonola, I give you 48 hours. Go and delete that music from your YouTube. Because I don't want to do anything. Because this social media is very good when they say you go use some people. People wey dey close to you sef, na you go take do example so that other people go fit learn. You go use am do example, use am show example. I don't want a situation wey be say me wey dey here, you no dey pay me money, you no dey pay me. I dey this platform, dey post una music, dey share una job. My platform, yes, I know say you dey support me for Atete Entertainment TV, you dey share my video. But a lot of una, when I don share their job, when I don support regarding this social media, I still dey among the people wey dey promote Edo music on this social media. If you say me you still count, at least I don still contribute some percentage to make sure say the Edo entertainment industry is still move forward. You can never erase the name Atete One of Bologna when it comes to diaspora. My wonderful people, make una get my point. The reason why I dey make this video, no be say I come dey react too much, una no get my point. This music, many of una never listen to this music. Make una go listen to the music. Make una help me ask Egogonola who e dey do competition with. Na question wey I ask. Make I remove my glass. Make una no come feel say maybe una no dey see my eye, or maybe I'm not serious. help me to ask Egogo Nola. If you are watching this video from around the world, all my families, my friends, my followers, this video will not be posted to Atete Entertainment TV 1. Make una no feel say e dey do am na content, e wan use am make money. Because this page, Comrade David Wadia, is not monetized. Make una no feel say e don post am to Atete Entertainment TV 1, e wan use am make money for there, for in-stream or whatever. This competition wey Egogo Nola play, una go know the reason very soon. This one na just first video, and I dey give am 48 hours. Today is Sunday. Monday to Tuesday, if Egogo Nola no delete that music and e no explain the reason why e play that music, anything wey I dey do, I don first tell una before. Anything wey I dey do for social media, I go dey post am online. I'm going to take action against this boy. Egogo Nola, your own don too much. Because e come be like say the way I take dey support una, una dey take me for granted for this social media. I don even sweat because of this message. I just dey come back from Lagos. I say, let me do this video. I say, make I do this video. Make Edo people, make dem know now. Competition. The music sef, I no even fit sing am. I for say make I play am. Because I no dey inside house. I for play am for my CD or my home theater. Make una listen to the music. Okay, I'll put the music after this video. Make una listen. Make una help me ask Egogo wetin concern Atete One of Bologna for this music. Ihe wu ya no buy. All of una get Egogo Nola number. Egogo Nola, I took him like a brother. Enye ra meje. If you do ya, e will support eh. Because the guy normally is humble, but these few days we get small misunderstanding. Ona ya wake, ona play music competition. Ona play like that. I need to really show somebody. At least make I use somebody. At least make I use somebody do example. And I'm gonna post everything online. This one is not about my page. My page is already doing well. Atete Entertainment TV 1, the people wey dey support me for there, 90% are not Edolites. The people wey dey watch my video for there, 90% are not Edolites. So make una no reason am say na because of Facebook payment na make I dey do this video. No, not because of Facebook payment. I'm doing it, I dey air my own grievances regarding this music. Una see say I never post the music. Anytime Egogo Nola play music come out, na me first dey post am. I dey share the link. I go dey tell them make una go watch am for YouTube. I go post am to my platform. I go post am everywhere. All of una go dey play am there. Some of una go even call me. Atete, that music wey Egogo Nola play, I like am o. Abeg send me the audio. I go dey send audio, but this one now, I don send am to any of una. Make una ask question. Una don see am for my Facebook. Since 3 days now, wey Egogo Nola play this music, una don see this music for my Facebook. I post am. You no dey do competition. You no dey do competition. Just go straight to the point. Which person you go dey talk to for that audio? Competition. You dey do blogging. How many follower you get for your page? Your page only 5K follower. My page is over 200K follower. And wetin I dey do no be all those things, all those music, whatever. I dey do blogging and I still dey talk about work, business, landed property. Person wan sell house, dem dey reach out to me at Entertainment TV, Atete One of Bologna. Because na me dey represent Edo people wey dey abroad. As I dey Nigeria now, na something carry me come this country. No be say you come do one music, you come dey say, "Hey, competition, we wey competition with anybody." You no dey do competition with anybody. Which kind music come be that one? 48 hours. No forget, 48 hours. Now I give you 48 hours should be Monday, Tuesday. Tomorrow is Monday, Tuesday. To delete that music from Edo nu wala o, wa gu mwẹ ivbi erha mwẹ Atete One of Bologna, e godfather mwẹ nọ. E make video nọ wu and many people wey call him. Wala wo wo, wa gu mwẹ ivbi erha mwẹ na Popori godfather, Atete One of Bologna. Ni na offend wẹ mu, no mu fua. Erha wọn khin, a ku miamia o. Iyobọ ne u ru mẹ, e sẹtin bu ẹre ye ẹse ne u la wo wo. Ẹ rhunmwuda wẹ na kpe competition ni, Osanobua wa vbe rhie nene iwan mẹ. And many people, iran call mwẹ, call mwẹ wẹ iwan ne iran like ẹre. Ẹ rhunmwuda wẹ baba ne u la wo wo. Emwa eso ne ọ fe nẹ, ke eso ne ọ ma fe, iran wẹ iran wẹ competition. Ẹguọmwa wẹ competition. Emwi ne ọ mu BP mẹ, I rhie obọ yọ, emwi ne ọ rhie oghọghọ mẹ, ẹ i ru. Ọ ya mwẹ kpe competition ni. Ẹ i sẹtin, I rhie obọ gberra emwi ne I sẹtin ru. Vbene ẹtin mwẹ sẹ khian ru, I gha ru vbene ẹtin mwẹ sẹ nẹ, I sẹ ne ọ ka ne Osanobua, I guọmwa wẹ competition. La ẹghẹ erha mwẹ Atete One of Bologna, ne u forgive mwẹ, lahọ. I wa emian, ne u la wo wo, ne u la my Popori godfather, ovbi Mogun, ne okpẹvbo, David ne ovbi Wadia. Vbene u ke support mwẹ, ẹsẹ mwẹ a ye dan mwẹ. La wo wo, lahọ, I na offend wẹ ne u lahọ. U la ora mẹ, u ja bọ mẹ, u ja le kue. Ẹrù da wẹ na kpẹ competition ni o, la o. He's a leader. Owe a offend mẹ, mo do emi awe. Ama wi mẹ, mo na, mẹ na offend we. I must do emi awe. La ora mẹ. Na la nu wa gun kpẹ competition ni wa ghe nene iwan. Iwan nọ ri ẹwan nọ wa, iwan nọ ri oghọghọ nọ wa, ẹ nọ. Ya kpẹ ọre YouTube, ọre TikTok. Wa ya fẹ ni we video ye, yo we TikTok. Wa ya fẹ ni gun mẹ promo nene iwan. Osanobua bless you. I love you all. God bless you.